Nyob tsev, nyob tsev xwb, tuaj los. Koj nyob tsev ces kuv tuaj yuam koj mus tham hluas nkauj tsev na. Cov zoo li no kuv muaj nkauj tham mas. Ua, txhob tsis xyaum hais lus Kaus Lim ces lawv tham xab maim no lawv nyiam nyiam hais lus Kaus Lim lawm, cov hluas nkauj xab maim no. Lus Kaus Lim ces lawv khe yus los. Koj lub kis taj koj mus cia los yog koj nqa, nqa mus ntau. Npawg, ib pliag yog tias wb mus na, wb mus tham hluas nkauj na yom, yog tias hluas nkauj nyiam kuv no ces kuv txiav muag ces koj yuav tsum khiav los no mas thiaj li qoos tes os. Ho yog tias hluas nkauj nyiam koj no ces koj txiav muag ces kuv khiav los ces ob leeg xwb, ib tug tau tus hluas nkauj xwb mas thiaj qoos tes ntawd na. Hluas nkauj zaum tid sab, hluas nkauj tiag. Txog mas koj qhia wb hais os. Koj qhia wb hais cas na. Tus muam, nej nyob tsev xwb los? Peb nyob tsev, neb tuaj ob tug no. Tuaj. Neb yog neb tos kuv nqa tuaj neb zov. Ua li. Tus muam, koj lub npe hu li cas na? Kuv lub npe hu Paj Daub no. Ua los zoo kawg no. Neb npe hu cas? Kuv lub npe hu Xais no, tus npawg no hu Tom Hmoov no. Los, nej nyob qhov twg tuaj na? Wb nyob lub zos nram hav nram tuaj xwb, koj puas tau muaj hluas nraug ne yom? Tsis tau. Los, yog li ntawd es puas kam nrog wb tham na? Tham lawm koj mas. Es yog li ntawd koj puas tau muaj? Kuv tus npawg no thiab kuv ob leeg no, koj nyiam leej twg? Koj tus phooj ywg es twb tsis hais li, kuv paub tham lus thiab kuv paub tham hluas nkauj. Kuv nyiam koj xwb pob. Puas yog mas? Tiag mas. Muaj li ntawd ces kuv kuj zoo siab xwb. Hais tiag hos. Yog cas koj tus phooj ywg cia sawv tsees tau pem tod na? Tej zaum ntshe nws txaj muag, ntshe nws thiaj mus lawm xwb. Ua cas niag npawg ntawd tsis pom los ne, tos ntev no ne, sim mus xauj soj. Niag npawg ntawd nrog nkauj nkag tsev mus pem tsev mas poob tes ntag kiag li. Nyob qub ntawd tau. Ub, niag npawg ntawd puas tos kuv. Tus hluas nkauj no mas tej zaum ntshe ib ob hnub no tej zaum ntshe kuv kawg yuav na npawg. Npawg tias nyiam ces yuav xwb npawg. Rau qhov tias kuv nyiam heev na. Nyiam heev os. Yuav pab. Niag npawg ntawd, niag npawg Xais ntawd, txij hnub wb tham nkauj txog tav no na, cas tsis pom nws tuaj saib kuv li ne, nws tias nws yuav poj niam no cas tsis pom nws tuaj xauj kuv li lawm ne, kuv sim mus xauj nws soj, mus saib nws saib nws rau twg os, nws saib nws ua cas cas tsis pom nws tuaj ntsib kuv li lawm. Thiab tsis nco qab lawm ne, hnub ib wb mus tham nkauj, hais tau haib kawg los muab txoj nyiam nws, mus kawg nws. Npawg, nyob tsev npawg? Npawg, koj tuaj. Zaum, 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 zaum. Ua tsi xwb? Nyob ntsia kuv tuaj xauj koj. Koj hnub no txij hnub mus ntawd koj yuav tau poj niam koj tsis tuaj xauj kuv li lawm npawg. Yuav poj niam los ces hauj lwm ntau rau ces suav tsis tau hnub tuaj saib koj li tiag npawg. Tsis khoom li yog? Tsis khoom, tsis muaj hauj lwm ntau dhau ces tsis khoom tuaj saib koj li lawm. Koj tuaj ne koj ho lam tuaj saib kuv xwb os. Tuaj saib koj thiab. Wb mus tham niam tij ntawd, mus tham niam tij ntawd, koj mus tham niam tij ntawd kuv hnov koj, peb lo lus haib kawg xav tuaj kawm li. Yog cov hluas nkauj xab mais nim no mas, nim no npawg los lawv yeej tib co nyiam nyiam uas hais lus Kaus Lim ntau xwb na. Mas yog hais tias koj mus tham hluas nkauj koj tsis hais lus Kaus Lim ces lawv tsis nyiam yus li ntag na. Txawm koj ho tsis tshua zoo nraug los yog koj laus zog lawm, yog koj hais lus Kaus Lim ces hluas nkauj mas nyiam tag tag li. Cov hluas nkauj xab mais tiam 21 no mas lawv nyiam hais lus Kaus Lim xwb na. Mas hais deb tau ze kiag li koj niam tij thiab kuv na. Kuv laus npaum no na, yog kuv tsis txawj hais lus Kaus Lim ces ntshe koj niam tij twb tsis yuav kuv, ntshe twb tsis ntsia kuv. Tsis muaj li ntawd mog. Yog tsis muaj ntawd ces ntshe koj niam tij tsis yuav kuv li lauj. Tab sis mas kuv ho zoo qhov kuv ho txawj hais lus Kaus Lim ntawd no na, koj niam tij thiaj yuav lawm. Li mas, koj xav, koj tuaj saib kuv xwb los koj tuaj dab tsi na? Kuv xav tuaj saib koj thiab, kuv kawm lus koj. Koj xav kawm lus, hais lus Kaus Lim mos mos li Kaus Lim ntawd no los? Tau kawg, kwv tij kwv npawg lawm. Yog koj muaj siab kawm tiag los kuv mam qhia koj ib yam. Yog tias koj mus tham hluas nkauj na, yog kom hluas nkauj nyiam koj mas koj mus txog ntua mas koj yuav tsum hais no: Tus muam, hnub no nej mus dab tsi los na? No mas hluas nkauj xab mais nim no mas lawv nyiam hais lus mos mos na. Ces koj mam li hais no: Tus muam, koj puas tau muaj tus hlub na los? Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no, kuv thov ua koj tus puas tau na los? No mas cov hluas nkauj xab mais nim no mas lawv nyiam nyiam hais lus mos mos no na, mas yog tias koj mus hais li no lawv nyiam nyiam os. Tau thiab los? Kuv tuaj hais no xwb ces tuaj qhia koj no, yog koj qhia rau kuv ces kuv mus tham nkauj tso. Li ntawd mas, es pais ces xyaum hais li no thiaj li muaj hluas nkauj nyiam. Ntawd koj pais na. Ntawd ces pais koj ho tuaj na, yeej sij hawm ces tuaj saib kuv thiab.